Ndili ndi mbuye wanga wondikonda, ndikamapemphera iye amayankha. Ndili ndi mbuye wanga wosamala, wondikasala kudya iye amayankha. Amayankha, Yesu amayankha, wondikamapemphera iye amayankha. Amayankha, Yawe amayankha, wondikasala kudya iye amayankha. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 20 February 2025, muvi wa chiponyeponye, subtopic khate. Tikuwerenga 2 Mafumu chapter number 5. Paja nanenetsa kuti wiki tikuona kwambiri matenda. Chapter 5 verse number 1, mawu otsogolera: Namani wakhateyo achiritsidwa. Mawu otsogolera okha amandidalitsa kwambiri. Namani wakhateyo achiritsidwa, chifukwa pali kuopsa ngati wakhate sachira. Verse number 1, ndipo Namani kazembe wa khamu la nkhondo la mfumu ya Aramu anali munthu womveka pamaso pa mbuyake ndi waulemu, popeza mwa iye Yehova adapulumutsa Aaramu. Ndiyenso ngwazi, koma wakhate. Vesi 1 imandikhudza, imandimvetsa chisoni. Ndiwerenge vesi number 2: ndipo Aaramu anatuluka magulu magulu, nabwera nalo ndende buthu lochokera ku dziko la Israeli, natumikira mkazi wa Namani iyeyu, nati uyu kwa mbuyache wamkazi, Mbuye wanga akanakhala kwa mneneri ali mSamariya, akadachiritsidwa khate lake. Ndipo analowa wina namuuza mbuye wake kuti buthulo lofuma ku dziko la Israeli lanena zakuti zakuti. Atate, mdzina la Yesu, ulemelero, matamando ndi mayamiko zipite ku mpando wanu. Tilinso pamaso panu Jehova, lankhulani, phunzitsani Yawe, chenjezani, dzudzulani, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti ugonthi ndi kusalankhula. Dziko kuno kuli vuto, padzadza ambiri osamva, padzadza ambiri agonthi, and gonthi amazunza kwambiri, gonthi amatopesa, gonthi amaondetsa. Gonthi, mukamakhala ndi gonthi pamalo mudzivutika. Gonthi, chifukwa gonthi amachita zimene akuletsedwa kuti asachite. Gonthi amapita kumene akuuzidwa usapite, amapita konko. Gonthi, kusamva, nkhutu kumve. Mumpingo lero mwadzadza osamva, maministry mwadzadza osamva, makwayala mwadzadza osamva, muchigwirizano alipo ambiri agonthi. Kumatha kuoneka khutu ili payokha, kama muno kukhosiku, Koma zinthuzi zimagwirizana, zimagwira ntchito mosiyana, but mkati mkati mkatimu mkatimu ndi zimodzi. Zinthuzi zimalumikizana, zinthuzi mkati. Haleluya! And akaphiri amene amaphunzira za mgwirizano umenewu amatchedwa adokotala a ENT, ear, nose and throat. Ndekuti makutu momuno komanso kukhosiku. Muli bwanji anesi nonse? Anati, "Ah, abusa, munapitanso sukulu imene ya unesi?" Jojo nana kuti ndi ana ambiri anesi, adokotala, ndi ma comment amabwera. Haleluya! Chikhoza kuoneka chikhutu chipadera, Koma mkati mundzimodzi umanena zimene wamva. Zimalumikizana mkati, mudzimalumikizana zinthu. Nchifukwa chacho kamamva nthawi zina kuyabwa makutumu, ukapaka kumamva kulumikizana, pena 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 mwina madzi wamwaku kena kwakutuluka ni mphuno. Believer, mukunimvetsa pamenepa? Zinthu zinkarimu nzolumikizana, koma kunja zimaoneka payokha, mphuno payokha, kamwa payokha, kambali ne khutu payokha, koma mkati nzolumikizana. Gonthi kusowesa mtendere, gonthi kuzunza, gonthi. Fatsani achemwa, fatsani, koma kusamva. Fatsani amama, fatsani, koma ugonthi. Fatsani, fatsani, koma ugonthi. Ndiudziwa kuti muvi ukubaya. Muvi ukamabaya usamalimbana, abusawa akunenene, audzingoitanira Dr Jesus. Ndimanena choncho pano, muvi ukabaya itana Dr Jesus akukonze. Koma ukamati abusawa, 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 bala imeneyo inyeka, uvutika nayo bala imeneyoyo, mafinya ndi kuzunza kwambiri. Itana Jesus apolese bala lako. Ndiwe gonthi kapena ndiwe wosalankhula? Ndiwe nda ndiwe wosaona? Uli mmatenda anji? Uli mvuto yanji? Itana Yesu amene ali mchilichi. Itana Yesu amene amapambanitsa. Itana Yesu amene amakonza kuti wasalankhula adzilankhula. Akuti adabwera nkulavula malovu. Atalavula malovu adamgadamisa. Atamgadamisa, zala zidalowa mkhutu, pomwepo adayamba kunena. Ambiri ali mchalichi kunena satha, voice tamanenani muma tamanenani pompaja mpaka napano olomboni weni weni ayi, olo kulumbikitsa ena ayi, olo maimbidwe enieniwa ayi, voice yawo njosamveka. Tamadalilikani. Lero ndikunena kuti lerolo khale believer, khate ni matenda oipa, khate ni matenda opya. Masiku akalekalewo, masiku ano dzinatha, koma wakhalekale ankamtenga kamwikha kwa yekha. Mchipangano chakale amakhala kwa yekhayekha ndi cholinga chakuti matenda aja asapase ena, chifukwa amakhozanso kuyenda ndi mphepo, kuwomba kudzombo, ena nkumangodwala khate, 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 khate. Ndi ankatenga kwasiya kwa okhaokha, akafa kumeneko kangwakwirira konko basi, maliro ake osalidwa aja kharekhare. Ndi Baibulo lina kuti wakhare achiritsidwa. Namani wakhare achiritsidwa. Pondidalitsa pamenepa ine, wavutoyo achiritsidwa, patient yo auchira, khareyo ichoka. Koma ikapanda kuchoka mavuto, khare ikapanda kuchira, ikapanda kuchira, ikapanda kuchira khare, khare, khare. Kumpingo khare, pakwaya khare, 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 kwatsogoleri khare, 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 kuchipani kwadzadza khare, kwadzadza khare. Zotsatira zake sidzikuyenda. Olo Baibulo nena kuti padali munthu wina dzina lake Namani. Mkulu uyuyu ati adali wotchuka kwambiri, mkulu wodziwika. Vesi namba 1 yanena zinthu zikuluzikulu zitatu, and zinthu zimene zimandilimbikitsa kwambiri. Baibulo ikunena kuti aha, Namani kazembe wa khamu la nkhondo a mfumu Alamu adali munthu wamkulu, anali womveka. Wani ndi chimenechi tikati kumveka, kutchuka, kudziwika. Adali womveka mkulu amene sikumveka kokhako. Malemba kunena bwa omveka pamaso pa mbuyake ndi waulemu, waulemu wake, chifukwa alipo ena omveka koma zimene amamveka nazo zopanda ulemu. Chachitatu akuti adali ngwazi. Wotchuka kapena kuti wamveka, chachiwiri waulemu, and chachitatu munthu ameneyi adali ngwazi. Munthu uyuyu sadali wamasewera. Nde vesi namba 1 ikutsitsa ndina kuti koma wakhare, wotchuka inde wakhare, ndi wamveka pa dziko koma wamatenda, ndi ngwazi koma wakhare, ngwaulemu wake inde koma chipatient. Amayimba bwino zona koma ngwakhare, amatumikira koma ndi patient, amavina bwino makorasi koma ngwakhare, ngwaulemu wake koma choduwala, choduwala, choduwala. Ndi ngwazi uyu, ndi mtsogoleri wa nkhondo uyu, ngodalirika uyu, ngodziwika uyu, koma chipatient chamatenda, choduwalika, choduwalika. Baibulo ikunena kuti Aalamu adatuluka m'magulu m'magulu nabwera nalo buthu lochokera ku Israeli. Atabwera naye buthu, akuti nkagwira ntchito kuthandiza mkazi wa Namani. Ndiye mtsikana uyuyu achoka ku Israeli, atayang'ana khate ya bwana, zidankhudza. Malemba anena kuti mtsikana anena kuti akuza mkazi bwana uja, "Kwathu, kwathu kuli mneneri. Akadakhala kwathu abwanawa, akadakhala kwathu akadachira. Akadakhala kwathu amunanuwa, akadakhala kwathu vuto ikadatha. Akadakhala kwathu kuli mneneri, akadakhala kwathu sakadakhala chonchi. Akadakhala kwathu abwanawa, akadakhala kwathu khare ikadatha." Mtsikana uyu, mtsikana uyu sadachibise chimene iye ali. Adafotokozera mtundu wa Aramu, adafotokozera kumene adali, ngakhale adali kapolo, koma adauza, "Kwathu, kwathu, kwathu kuli mneneri. Kuno, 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 kuno kulibe mbava zokha zokha kuno, volazira vekhavekha kuno, sing'anga okhokhali kunowa, avitumwa okhokhali kunowa. Akadakhala kwathu abwanawa, akadakhala kwathu abosiwa, akadakhala kwathu abwanawa, khare yawo ikadatha, khare ikadatha, khare." Malemba onena kuti mkazi uyuyu dafotokozera mamuna wake. Mabwana ena adaidziwa nkhani, mpaka na mamuna aja atabwera adaitenga nkhani mpaka na kwa mfumu. Akuti Msamariyamo, akuti ku Israeliko buthu tili naye, akuti kwawo matenda awawo amachira. Mudzame chidachitika mwansanga kwambiri, mfumu idalemba kalata, "Pita kakuchirise." Adafika nayo kalatayo kwa mfumu ya Israeli. Mfumu ya Israeli itangowerenga kalatayo, akuti adang'amba zovala zake nanena kuti, "Uku nkundiyamba. Chimene akuchita mfumu ya Aramu uku ndikundiyamba. Ndingachirise munthu ine? Mungalembe kalata, munchirise, munchirise Namani, khate lache lithe, abwere kuno atachira ameneyo, abwere kuno atachira. Buthu kuno yatuza zambiri, konko kuli mneneri konko, munchirise abwana president, wasadziwa kuti mdera lawo muli man of God. Abwana president wasadziwa pakati pawo pali mtumiki Elisa. Adang'amba chofunda, adang'amba zovala, andiyamba kalata iyi, akupempha nkhondo. Kalata iyi tigwebana nayo iyi. Ine ndingachirise munthu? Ine ndine Mulungu? Ine khate akhate muno timathamangisa kakhala kutchire, ndiyanganene kuti ine ndichirise msilikali wake? Ine pano uyu akundiyamba uyu, uyu ndigwebana naye uyu, uyu ndithidzo. Ati nkhani idavuta m'mudzi monse ku Israeli. Bwanja ta mfumu ang'amba chovala, amfumu akhumudwa kwambiri, sizili bwino. Message idampeza mtumiki wa Mulungu Elisa, ndi adari, amfumu asavutika nkung'amba zovala, muuzeni patient abwere kuno. Nde patient uja atamva message imene adapita, patient atauzidwa kuti abwere kuno, adachoka ku nyumba ya chifumu napita ku nyumba ya mtumiki. Ndimafanana ndinu ma patient nonse, mudzipita ku nyumba kwa adzitumiki ndi ukagonja kuti ku nyumba ya adzitumiki, chifukwa ena kusachira fati kwamba zawakhale amene adachira, ena kukakamidwa ni matenda ako, simumapita ku nyumba kwa adzitumiki. Baibulo nakuti Namani bwanayo, Namani wotchukayo, Namani wakhateyo, Namani wa ulemuyo, omveka ngwaziyo, adanyamuka ku nyumba ya bwana president napita ku nyumba ya mtumiki. Kainkaoneka bwanji nyumbayo, kaidali yang'ono bwanji nyumbayo, koma adapita ku nyumba ya mtumiki. Atachoka ku State, machiliso sali ku State House, machiliso ali ku nyumba kwa mtumiki, machiliso ali ku nyumba kwa chifukwa mtumikiyo ndi amene asenza chakumwamba, asenza chakumwamba. Ndiye Baibulo natafika pa nyumba ya mtumiki, mtumiki Elisa kuntuma Gehazi, akuti upite ukamuuze patient akasambe, akasambe ku Yorodani. Ndi adabwera Elisa, mtumiki mnyamata, spiritual son wa Elisa, akubwera, "Praise God. Kodi wodwala nda?" Ngasi atumidwa ndi mtumiki, ali nyumba mtumiki opembedzera. Nde mnyamata wa munthu wa Mulungu anakuti, "Kodi patient apanda wakhalenda?" Ndanyamata chata ndi abosi awo. Okay, ndinu yet? Okay." Ndakupereka message, ari patient yo akasambe ku Yorodano, atero my father mkatimo, akasambe ku Yorodano. Mudziwa chimene Namani adayankha? "Ndimaganiza kuti atuluka." Fika pali dzanthu dzina zimangofuna kugwiridwa mutu, zipemphereredwe, zimangokhulupirira kufinyidwa mutu ndi kugwedezedwa, kuponyedwa. Fika kudziko kuno anthu sakupemphera, ena kumangomenyedwa mapama, pa out in Jesus name, pa ndi amamva kuti apemphereredwa. Mtumiki ayike dzanja basi, agwe basi, adzigubuduze, hey, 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 hey. Ndi amamva kuti akumasulidwa. Mudziwa ndi ukhandakhanda umenewu, ndi ukhandatu umenewu, zimasonyeza ukhandakhanda. Now Elisa akuti mumuuze akasambe patient, apite ku Yorodano. Nde patient akuti, "Kwathu kuli mitsinje yotsuka, mitsinje imene anthu sabibiramo, mitsinje madzi ake mangomwe angosefedwa. Ndikasambe Yorodano anthu kumtunda kwa manyerako? Ndikasambe Yorodano bwana ngati ineyo? Ndikasambe Yorodano? Ayi, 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 bola kwathu, ndikasambe kwathu." Ndiye ndimayamika adali ndi anyamata, anyamata othandiza, anyamata oganiza. Ndi akumuyankha bwana wawo ja Namani, "Namani, oganiza mwambwambwana bwa? Akadakuza chachikulu sukadachita, neneri akadanena champhamvu sukadachita. Kodi chophweka nchiti? Kangosamba uchire. Ufuna ubwererenso kumudzi uli ndi khate bwanji? Osangochita chimene mtumiki anena. Pita ukasambe myorodano. Ukutizunza iwe. Pita ukasambe myorodano. Khate yako njonunkha, tikuvutika nayo. Pita ukasambe myorodano. Ndale zimenezi, makani amenewa, mwano amenewa, bwanji? Bwanji wasamba kangati mitsinje yakwanu sikuchira? Pita mu Yorodano according ndi mawu ochokera mkamwa mwa munthu wa Mulungu." Baibulo ikunena kuti adanyamuka Namani ndi ukasamba, nagweramo mtsinje wa Yorodano kangapo ndithu. Akuti kudali kuchira khate 1. Number 2, thupi lake lidabwereranso ngati amwana. Oh, haleluya, haleluya! Adagwedezeka, sadamvetse Namani, sadamvetse Namani. Nthawi yonseyi ndiuvutika, nthawi yonseyi ndiuzunzika, Yorodano basi, Yorodano basi, Yorodano basi. Udzipita kagwera mu Yorodano mtumiki atanena, osati kumangopita wekha fota. Namani achira mmenemu, nanenso ndigwere. Believer, suchira, udzinyowesa. Ndibwereze, sidzimatanthauza kuti aliyense amene ankagwera Yorodanomo anali kuchira, ayi. Ekhayo amene Elisa amuuza kuti pita ukasambe mu Yorodano, ameneyo ndi amene ankachira. Mundimva na Mulungu? Chifukwa kusamva ndi kusalankhula ndi kusaona, anthu amangotsanzira: nanenso ndigweremo, nanenso ndigweremo, nanenso ndigweremo. Kuteko muchoka malungo kwambiri and mudwalika kwambiri, chifukwa simuchira, mukugwa m'madzimo opanda vumbulutso. Ndimati ndilize khwerere ku dziko: khate yachuluka, matenda achuluka, kudwalika kwachuluka, mapatients alipo ambiri. Akhate mu mpingo ngochuluka. Ena ndi atsogoleri akhate, ena ndi akwayala akhate, ena ndi abishopo akhate, ena ndi azilaliki akhate, ena achigwirizano akhate. Baibulo ikunena kuti adali wotchuka koma wakhate, woimba bwino kwambiri koma wakhate, amalalikira bwino koma wakhate, ndi mtsogoleri koma wakhate. And akhate amazunza kwambiri, akhate amazunza kwambiri, ni matenda woipa kwambiri. Mukakhala ndi wakhate pakwaya, kwaya yafa, kwaya yafa. Nonse mukhala matenda acha amachitaja wochita kupasirana ndi mphepo. Nchifukwa chache amadzika kutali mchipangano chakale kuti zisayandikane ndi anzawo, kuopa kuti zidwalisa. Khate, khate, khate. Mundivomereza inu amene munkakonda kwambiri kuyenda ndi anthu azigololo, pepa amene pandipatsindike. Ukamayenda kwambiri ndi anthu azigololo, khate achigololo imakugwiranso, chifukwa chinzimu chachilakolako pa iwe chimadzabweranso. Khate abwerabwa ndi mphepo, imachita kuuluka. Akamachezani mkazi, akamahagana, akamatengana kulowa mulumu yokuyang'ana, by and by mphepo yakhate idzakupeza, nawenso udzapezako. Ena mati ndikungomperekera ine, ndikungomperekera, nimamuza anzanga iko masamamva, ndikungomperekera. Ndio kamamperekera, akamakumana mchibwenzi ichi amadzahagana, hug ndikumsonsonana, kenako awarengana, awarengana, akalowa mulumu, iwo asala panja. Chimene chimayenda mmutu mwako ncha ndio malingalira kodi mkati muchakuta. By and by kamphepo kakhate kakukutani, kakukupeza. Lero upirira, tsiku lina upirira, day ina iyo jadzabwera ndi nzache. Tamabwera ndi nzache, ine ndikagwira uyu, iwenso udzagwire wina. Ndakangolowa kuja mutu mwako ukulingalira, amadzabweranso wina ndikupasa moni wachikondi nkukukhaganso. Khate, khate. Atsikana onse aja khate, khate ali ku sekondari, khate, khate ali ku university, khate yamuyambira ali ku sukulu. Adali mnyamata wabwino kwambiri, koma atayamba sukulu ya university konko ayamba chamba, ayamba kuledzera. Chifukwa cha adayandikana ndi anthu akhate, amagona room ndi anthu akhate. Ndinene ndinu ana sukulu amene muli makoleji, room yako ukamagona ndi akhate, by and by ndi matenda oyipa. Chimene chidzachitika, kamphepo kaja kadzuluka mpang'ono mpang'ono, ukhalanso oledzera, kenako udzakhalanso wachambachamba na makolo akadzamba kukudabwa. Ndimati ndilisekwerera, uzisamala ndi akhate. Omveka koma chodwala, chodwala nchotchuka kwambiri koma nchamatenda, nchamatenda. Anthu amachidalira koma nchamatenda. Ndi chingwazi ndithu, ndi chingwazi. Anthu amachidalira, chili ndi zichitochito zache, chili ndi zipambano zache, koma ndi chipatient, sichimagona, kumangobula matenda. Chakhate, nchakhate. Akangovala ngati apa uniform imene avala, duku imene amangayo, kuyang'ana amene achenera, amene amachira, kumaona ngati ngerongero. Koma chipatient chakhate, chipatient chakhate ikhoza kumuyenera tayi, koma patient, patient udindo ochita kunkhala, koma patient chikhate chakhate, wotchuka, waulemu wake, womveka, komanso ngwazi, koma chamatenda. Ndi zimene zili m'mipingo, magulupumu bwanji, magulupumu, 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 akhate achuluka, akhate achuluka, amatenda achuluka, amatenda achuluka. Asaone DP pakuoneka mzimayi wokongola pomwepo ndi hi, ndi mamuna mzachetu, "Hi, I love you, ukuoneka bwino kwambiri." Ngelo, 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 akufunsira iye mamuna, mamuna mzache. Khate, khate. Mipingo ingati imene yagwedera chifukwa cha khate atsogoleri? Maminista angati amene aonongeka chifukwa cha khate atsogoleri? Makwaya angati amene aonongeka chifukwa cha khate atsogoleri? Ndi ma intercession angati, ma intercessor angati amene dzasokonekera chifukwa cha khate atsogoleri? Ndi ukamba matenda awa ngoipa, ngoipa. Good news, Namani adachira. Namani adachira. Galo yamba adamvetsera zimene mwana adanena, "Pathu kuli mneneri." Adapitadi kwawo kwa mwanayo. Atafika kwa purezidenti, nayenso Elisa adati, "Mumuze abwere kuno, achoke ku nyumba yachifumu, abwere kuno. Kaka nyumba kanga nkakang'ono, koma machiritso ali kuno." Adanyamuka Namani, Hamani, Namani, aina amafanana, Namani wakhate mpaka na kunyumba kwanda kwa Elisa. Musweka mupite kunyumba kwa adzitumiki, kagonja, kapepesa ndi khate lanu, chifukwa matenda ena amabisidwa mmathalauza. Umangozindikira kuti amwalira. Amadwala chani? Atiyayi, adali mchilonda pabondo pawo. Bwanji? Atankachibisa kuti anthu asachidziwe. Khate, khate. Pitani kwa adzitumiki, pitani kwa Elisa, pitani kwa Elisa, pitani mupemphereredwe. Ena muli ndi khate ya chilakolako, ena muli ndi chikhate cha chinzimu chigololo, ena muli ndi chikhate chinzimu cha umbava, ena muli ndi chikhate chinzimu cha bodza, ena muli ndi khate chinzimu chozembazemba. Khate. Pitani mukagonje kwa atumiki, mupemphereredwe kuti muchire. Mundimva? Koma muri ah, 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 ikupha khate. Ndibwereze, ikupha khate. Tamvera, ikuononga khate, khate. Lero kuthamanga, mawa suthamanga. Lero kuoneka kuimbabe, mawa suimba. Khate ikupha. Imbira foni atumiki, pita kwa abusa ako, pita kwa bishop ako, kagonje, "Ndine wakhate." Pita ukagwere mu Yorodano, "Ndine wakhate." Uchire. Uzunza kwambiri, uli ndi fungo yoipa, uchire. Pakwaya yonse ili ndi fungo yoipa chifukwa cha iwe. Khate, uchire mwapaderadera. Ukusweka kuti upite ukagwere mu Yorodano. Mundilondole mmawa. Atate, mu dzina la Yesu, kudziko kwadzadza akhate, mumpingo muli akhate, pakwaya pali akhate, wotchuka, ngwazi, aulemu wawo, koma akhate. Aulemu, aulemu, amapasidwa ulemu, koma patient. Thandizeni uyu pamene akubwera, pamene ukagwera mu Yorodani, ndipo achire khate lake komanso thupi lake likhale longa la mwana. In Jesus' name, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.